ishirahamwe Youth for New Vision mu kinyamazuru ryaratunganije igikorwa cyo gusangira no kwifuriza abana n'abavyeyi bantaho nikora kuri uyu wa gatandatu igenekezo rya 11 Kigarama umwaka wa 2021 haciye umwaka n'igice batunganije ibikorwa vyo kuziganya no kuguranana bakaba bafise ugwaruka rugera kuri 60 ndetse n'abana bafise amikoro make. Engineer Jean Adonis Ishimwe aserukira iryo shirahamwe yamenyesheje aho bagejeje ibikorwa vyo gufasha abafise amikoro make bakabandanya badodora hirya no hino ndetse bagasaba leta kubafata mu mugongo. Ego irishira hamwe ryatanguye ryari bivuga mu bigo hehe mwifuza gushika hehe? Irishira hamwe haciye umwaka n'igice ritanguye akaba ryatanguye muri komine Muha zone Kanyoshi hanyuma ibikorwa nyamukuru twihaye igikorwa ca mbere cyo gufasha kwaruka mu migambi mito mito cyane baciye kwanza mu kubafasha kugira imigwi mito mito yo kuzigana no kuguranana aho cyo tubereka neza yuko bashobora gutora ingurane bitabagoye hanyuma bagashobora gukora imigambi mito mito babifuza. Rero twafise ugwaruka ubu twakwiza ugwaruka rugera kuri 60 dusanzwe dufasha bijanye n'ivyo kuziganya no kuguranana bakaba bari mu migwi ishika kuri 3 niyo dusanzwe dukurikirana uwo mwanya. Hama hakaba n'undi mugambi wo gufasha abana bafise amikoro make. Aba bana rero twaca tubafasha mu bijanye no kubarondera udukaye nk'amakaye bifuza ku ishure canke kubafasha kubaronsa ari nk'ifungurwa mu gihe baba babuze ivyo bafungura. Rero umugambi n'umugambi twatanguye mu mwaka ama ibikorwa tugejeje mu mugambi ari wombe watuze no munsi ni yuko tumaze gufasha abana bashika kuri 30 akaba ari mu 12 dusanzwe dukurikirana neza bijanye no kubaho buhoro naho ayo twitangura ko afashanyo twawe mu kazi komeye. Rero abana 30 tuba twifuje gusangira nabo Noel nta muntu turaronka adukora mu bashobora kudufasha ugaturitse yuko naho tuzirima twamuronka azoza asanga twe dufise aho twigejeje. Hama umugambi turimo gufasha urwaruka turifuza yuko ari ishobora kudufashamo cyane n'abandi bantu bashobora kubona akakamu bakadufasha kubera turashika aho turifuza yuko hari igihe atacu bazotubana abana rero tukabagira n'ikifasha neza tubabona ubu twacabafasha ahantu batuye usanga hatari n'ahantu heza rwose. Nizahe ngwane muhura nazo mu mugambi mwatanguje ije ibibazo mwamufise mu mugambi? Intamba dukunda guhura umugiye nk'abantu bagize ingorane dufasha mu bijanye ari nk'ivyo kubavuza mu gusabye cyangwa ayo minevayo wasabye ku ishure cyangwa babuze ico gufungura hani intamba nini. Nayonzeyimana Aniki umwigeme ntaho nikora areze imfuvyi zigera kuri 18 aba muri zone Kanyosha komine Muha ku mutumba wa Kajiji amenyesha ko iryo shirahamwe rimumariye ibintu vyinshi cyane akongera kanasaba n'abagira neza bafise umutima w'impuhwe kubaserukako. Kuko umunsi wa mbere jewe umugabo n'abantu nk'aba banteye iteka mbere ko bampamagaye. Ishira hamwe rikumara iki kugeza uno munsi? Ishira hamwe jewe cyo rimariye ni byinshi cyane barabanzanira uduhuzu two kwambara. Gusaba iki abandi bagira neza inyuma y'irishira hamwe? Jewe icyo nasaba
nobasaba nuko bogira ico bafashije kuko jewe ndafise inzu nasigiwe n'umuryango ariko iyo nzu nuko turi kumwe n'abana turi imfuvyi uko nyene iyo nzu nuko igomba kutubomokerako ivyo twosaba rero abo bandi nuko twabasaba yuko boshobora kudushoboza bakatwubakira inzu. Mbe hagiye ufise abana bangahe uno musi babayeho gute? Jewe abana mfise abana 18 uko babayeho siko novuga ngo babayeho neza cane hari igihe baronka ico bafungura n'igihe batabironka byose babifata uko nyene. Abo bana 18 jewe ndi umwana na jewe muri bo mfise imyaka 20 hama abo bana bamwe turavukana abandi nabo n'abana ba musaza wanje abandi nabo n'abana batatu twatoye mu barabara turabarera. Iri shirahamwe rimaze kugendera inshuro zingahe kw'abo bana 18? Iri shirahamwe jewe rimaze kugendera nk'inshuro 5 kandi kubera ndashima kuba barifatanije hama bakaza bakavuga ati tugiye kugendera urya muntu turaba uko amerewe. Ukuri ndashima cyane kuba barafashije n'ubu bakaba bakiri